Right, siyabulisana nto zakuthi ngale mina namhlanje othethayo Bulelani Mabhokela from Zukhali Media. Uzizipho umntwana wami ibingumntana ozindwebeleyo nje njengamanye abantwana futhi a part of me really. Sikhule kamnandi sidlala sonke sifunda sonke like gogo grades ezi Molweni babukele emakhaya, siyanibulisa silapha ke kwa NU14 kulozi Zipho Aaron. Kalibina namhlanje ke inkonzo yakhe wena mntu sibukele ekhaya. Sesifikile ke thina ke singozukhali, sazimisa ke intente zethu. Ubuya ke phaya kulamzi ke wabancwabe, siyazimose kwaXhosa. Xa umuntu eleli phaya uye azogqitha ekhayeni lakhe kuze ke ispirit sakhe kuthethwe naso. That means ke lo sisigaba sokuqala eso bana izakwamkelwa likhaya kunye ke nabefundisi. Then isigaba sesibini kube phaya ecaweni apho ke kuzofundwa ke incwadi yakhe. Then isigaba sesithathu kube phaya sonke nalo uthethayo uzolala khona ngenye imini. Lofika ixesha ngenye imini umhlaba abe irufu yam njengoba ngoku ndinyathela umhlaba. Kodwa ngokuva ke bathe usapho uzothi nxa ifika kwesigaba sokuqala amkelwe likhaya, then ke ngoku siye phaya straight emadlakeni simshiye, then ke ngoku kuzofundwa ke ngoku incwadi yakhe ke. Sihlobo abantu basuka kwindawo ngendawo basendleleni ngale mini namhlanje ke wena mntu sibukele ekhaya. Uzukhali Media ke uzokuphathela le mini ukuze nesizukulwana ngesizukulwana sizayo sibone le mini kaZipho Aaron wena mntu sibukele ekhaya. Uhlale njalo ke usabukele, inkosi kakhulu. Alright ke mbukele ekhaya nje bebentshilo nathi ke sesilapha ke ekhayeni apha ecaleni kwami ke nhle nosisi bekuthiwa ngumakazi ulapha ecaleni kwami ke ndoza kuthi ke hallo makazi njani namhlanje? Ndiphilele bhuti omkhonto sibulele ugcino njani wena? Ndiyaphila nathi akhonto. Namhlanje ile mini kumuntu ophaya ekhaya usibukeleyo ungamnika umfanekiso ongqondweni onjani? Eish, yenye yemini ezinzima kakhulu lesi sikuyo namhlanje, but siyamathemba uThixo ukuthi uzasithwala kwinto yonke. Umsebenzi kaZips uzahamba ngempumelelo ngenxa kaThixo engumncedi wempilo zethu. Alright ke masingabe sikubuza imibuzo emininzi, siyabona bana ubhizi apha ngaphakathi uvile wena mntu sibukele ekhaya. Uhlale njalo ke usabukele, akafiki ke kodwa ke na ke kodwa usendleleni ngale mina namhlanje kuzokwamkelwa ke likhaya. Uhlale njalo ke usabukele, inkosi kakhulu. Efile odla ubomi no nosukuba esidla ubomi ekholwa kum akasayibuza apho yazi umkhulu wabuhleli ukuba usuka phezulu komhlaba axoshukweni emva kwenhlozi yami sewubhujisiwe umzimba lo noko ndotheke yami ngibona uThixo ngokwami
amehlo wami amkhangela ngenguye Asizanga nanto ukuba emhlabeni. Masibulise kotata abakhulu, sibulise otata bonke, sibulise ngokukhethekileyo, sibulise ifamily lapha ekhaya. Sibulise nabazile egameni lenkosi, sibulise umama, sibulise bonke abantu abakhona egameni lenkosi uYesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen. Ndithanda ukuthetha lamazwi athi sibonge izulu elisifulela isango sibe khona. Lisifulela isango uba uThixo wasinceda ezintweni zonke. Wahamba nathi endleleni kwaba lapha sikhona kusasa oba samkele lo mzimba egameni lenkosi emhlabeni kuyahanjwa mhlaba ilokhaya mhlaba ayondawo yokuhlala so sesithela ukuthi apha ekhaya ningaleli njengabantu abangenathemba kube ngathi kuphela ithemba phakathi kwesimo esikusho talo ngqubekile there's God okwazi ukuhelisha xa phakathi kwesimo kunoThixo ofika phakathi kwesimo azolisa isimo igama lenkosi malibonga ngoku siyacela egameni lenkosi sisacula lengoma sawucula kulamaculo esiXhosa egameni lenkosi uYesu sithi Jerusalem ikhaya lami sicela ixhego lami egameni lenkosi lesithanda utata uMatiwane asithandazele egameni lenkosi uYesu waseNazaretha.
sewe Nkosi yami uJesu ungu-alpha ungu-omega. Wena Nkosi umazi umuntu isiqalo nesigqibelo sakhe. Nobefika emhlabeni wena wazi nesiphelo. Ekuseni nje sithe Nkosi Baba okokuba nobenduluka anduluke Baba wethu onamandla ekwamkele njengenkosi umsindisi. Nkosi Baba ngoba uyamdulula umkhonzi wakho ngoba amehlo akho alibonile sindiso lakho. Enkosi Baba, enkosi Moyingcwele, siyabulela ngoba wena unguThixo owabala ikhaya kwizizukulwane ngezizukulwane. Ungekaveli imhlaba naso limiweyo Baba wethu onamandla. Sesikhona ke Nkosi yole nkonzo yokugqibela le ntombi Baba wethu onamandla. Siza Nkosi abantwana nefamily Baba wethu onamandla ngoba bebethembile okokuba nguye oyakubabeka kodwa izinto ziguqukile. Mighty God, siyabulela Baba ngoba ezwini lakho uthandithanda okokuba ningazi ukuze nibe mfane nabantu abangenathemba bona ngoba basikholwa okokuba uYesu wafa wabuya wavuka nabo abalela ukufa uThixo woza nabo naye lo uyabekho ngoba ingcwaba namandla emzimbeni wakhe. Siyabulela Baba, siyabonga Moyingcwele, sithe Nkosi thetheleni thabatha indawo ke Nkosi wongama unguThixo konke okusakwenzeka. Banike ukomelela ukuqina ukuze bazi okokuba wena unguThixo oluthando. Sikelela konke Nkosi sangena kule nkonzo wongame egameni nasegunyeni lenkosi enguJesu Kristu umsindisi. Amen. Dumisani uYehova. egameni lenkosi sawuhlabela ulamba 81 kulamaculo esiXhosa asewisile egameni lenkosi ulast verse sawuhlabela yona siphakamisa uTata olungisiweyo oza sikhonza ngezwi lenkosi. Hayi Femele ko ba wa rona isihlobo zalamali abantwana benkosi abazalwana isebenzi
siyabulisa ngegama elihle lenkosi yethu Yesu Kristu. Sesiphanga ixesha becinga 7 siyaqala. Sibona sekubethu 8 ngoku seqonde asishiyile. Indlela endawuza ngayo ke asizukushumayela elizwe. Sifunda nje into endithandayo ndifunda kule Bible kuthiwa noncoko. Iyacacisa. Sawuthi sigabuyifunda ube sewucacela. Mandicela siyifunde ke. Indumiso 124. Sayifunda pha kumke. Ithi ewe ukuba besingaxhaswa ngundikhoyo ekuhlaselweni kwethu luthaba ngelusiginye sihleli ngoku yalwa luvutha ngumsindi yeza sitshayela impuphuma ewe umsinga ngewa usirhawule ngesantwiliselwa satshona le kuloo manzi alatyuzayo undikhoyo ngokubongwa kuba yena akasiyekelanga saba ngamaxhoba okuqweba thina siphuncule njengendaka esigwini ewe isiku saphukile sasinda ke thina bawengcwele sisindile haleluya kwisigu nakwizigu ebesithiyela ngazo ngenawo kwehlabathi sisinde ngoYesu ayikho enye into esisinde ngayo nalizwi lakho silifundile sicela liwenze umsebenzi walo ezinhliziyweni zethu ngegama kaYesu Kristu uSithi amen. Sithi ke ekhaya ngale mina ukugqibela yobeka umntana umdumisa apha ubeka kubaluleka ukuhlangula uthi kuba udade ngesentwiliselwe satshona le sayiva lo kodwa isigu siqhawukile sasinda ke thina ayikho enye indlela sawusinda ngayo kwehlabathi likhohlakele kanje uthi uPetros wayibeka pha kuZenzo chapter 2 xa uqala pha kuverse 7 kuthiwa wathi alibeka icebo uPetros kuthiwa bahlabeka abantu ezinhliziyweni bahlabeka babuza kuba sithini na wathi guqukani ke ngoko ukuze nibhaptizwe nonke ngabanye ukuze nizisindise kwesizukulwana sitheni sigoso khawucinge xa isizukulwana sasigoso ngexesha loPetros inoba kunjani ngoku amen nanga amazwi ke esisamkela lo mzimba ngawo uba umgibe utheni awukhawula enye into soze ufumane enye into uqhawula iziko ezithiyela umuntu kulomhlaba Yesu kuphela amen. Sicela umntana ngosabeni uyasithandazela uba unjolo sikasithandazela Thixo wethu ongcwele ekuseni siyabonga sibonga impilo Thixo wethu namandla onke lifundo izwi lakho kwakuye uvela kuthi makatsho Israel yes Lord bawona amandla bangebe siginye sihleli yes Lord tjulisele manje namandla yo akavuma ukuthi uDavid uqhawukile umgeni hey sasinda thina nombuzo othi liyavela kunene imihla enzima yokumgaqo zizipho bawongcwele sesiyame ngezwi lakho ngilithi akukho namnye oziphilelayo bawona amandla onke futhi ungekho namnye ozifelayo no one lives for himself no one died for himself ophilayo ophilela inkosi ofayo ufela inkosi utho njalo uPawulos bayibhala bawona amandla onke noJesu waphila waze wayofika ekufeni ukuze abe inkosi yabaphilayo abe inkosi yabafileyo athi obhalayo unyukile hleli ngasekunene okaSomali sayawuphinda abuye ezolanda ibandla lakhe ezolanda abakholwa yathi iBhayibheli abalele emangcwabeni bayawuhazuka bavuleke bavuka abantu bekhawuleni inkosi siyakholwa uba nozizipho Thixo wethu namandla onke usenzile isigqibo soba kwamkele njengenkosi naye uyawuphakama akhawulela inkosi enamandla the King of Glory King Jesus bawona amandla onke owenze zonke izinto kuye sinelifa an inheritance of saints ilifa etbawona amandla lingagugiyo unfading inheritance elo lifa silizuze ngayo umsindisi awazalwa nguMaria kanti uzala umkhululi wethu ekufeni
unamandla yena ekuphileni, unamandla nasekufeni. Akajike engcwabeni uYesu ngoba waya khona. Uthi xa ebhala bawona amandla onke obhalayo kwincwadi ezityhilelo, uthi unazo nezitsixo zekufanele zalowethu. Simlandelela loo nto xa sibhujelwa ngabantwana ngoosister bethu noobrother bethu, sincika soyihamba ngento ethi sisamehlo kwimbali. Awona amandla onke sikhumbula lo mhla Thixo wethu onamandla onke eBhethani yayizizikhalo, wafika mva kanti nguThixo oguqula isimo. Wavela amazwi athi okholwa kum noba ubethe wafa yakudlubo. Thina sikholwa kuwe ingcwaba bawona amandla onke. Ayondawo yokugqibela. It is not our destiny. Our destiny is heaven. Thixo wethu onamandla onke, lapho inkosi yethu uJesu ihleli khona. Awu bawo siyabulela, siyabulela. Ungunkani wena wedwa, akekho omnye. Zawupheliswa zonke izinto, wena sozuphele. Uyaphela ubomi, awupheli wena. Zonke sigqibeke zonke izinto ukuthi itshaba ube wena umi, ube wena usahleli, ube wena ungapheli. Sinelo themba, awunangqaleko, awunangqibeko. Sikubambele loo nto Thixo. Bawo ingcwele sahlelwa zizinto, asivumi ukumka kuwe, asisuki kuwe. Owethu onamandla, yebo alivalekile nje lelwandle wamangalo uIsrael xa ulivula kanti nguThixo wenza into ezintsha. Lelakho izulu uhlelapho ngowakho umhlaba sisitulo Thixo umkhulu wena. Siyawuphelela kuwe bayethe Thixo nonkomo, siyabonga, siyabonga Thixo wengwefikazi elikhaya. Siyabulela Thixo kaSehari, siyabulela uba ubalahlangu nabo. We bless your name. We give you glory, honor. Akho Thixo ngaphezulu. Isithaka sakho salifunde lizwi. Kukhona into ethi sisindiswe nguwe ngoba siphila ngawe. Uyawuba nathi naphini noba singafa. Uthe okholwayo. Siyabonga kakhulu nkosikelele family lakho konke igama likaJesu. Amen. Amen. Lapha hleli khona kunesimanga ebukhoneni bakhe, kunejabulo igama lakhe, siphephelo samdiyamazi umhlengi wakhe. Kasekuseni niculele ngoma nijoy. Hallelujah. Khona indawo esiyakuyo, indawo esiyakuyo khonyembezi, indawo esiyakuyo kumnandi. Kobuza uba ngobani ababavelaphi, kube kulo ophendulayo athi aba bavela emhlabeni. Yes my Lord. Abantu eselezinkulu. Yes my Lord. Thina sithe emhlabeni abantu bengakwazi uba ngcwele sangcwele. Igama lenkosi malibonga. Sithe emhlabeni tata uBhili izithunywa zoyiswa kuphile emhlabeni. Thina safumana igama likaJesu. Yes. Sakwazi umelana nesimo sonke. Igama lenkosi malibonga. Ngoku siyabulela kakhulu ngesicaka senkosi ngelizwi likaThixo. Siyabulela ngomkhuleko egameni lenkosi uYesu. Kwesi sithuba ngegama lenkosi sawucela owalapha ekhaya asinike direction basithini ngegama lenkosi phambi koba sinikele inkonzo komama okaye sizama indlela basiphume sihambe, kodwa sizonika utata walapha ekhaya sinike direction ukuba sithini egameni lenkosi. Amen.
Ndiyanibulisa umama ekuseni njena ndichukunyiswa yile ndawo kungekho muntu uzayo uzokuma ngoku ndiyaqonda into yobana angeke kaloku sivumele ongendawo azojayiva phakathi kwethu ngelo xesha sisindisiwe sayamkela inkosi. Akho nto bazali bam ininzi esizayithetha ngenxa yexesha esilinikiweyo elincinci kakhulu. Ngoku ke ndithi mandime nam ndibeke lo mqheba ukwenza into yobana ukuze abantwana belikhaya noomama belikhaya abazali belikhaya bafumane indawo yobambelela, bakwazi ukuthi emveni kwalo msebenzi babe nayo intonga abayiphetheyo bosimelela ngenxa yeli nxiba likhulu kangakanani. Ngoku ke bangcwele lo mme apha phambi kwenu ndinguNocawa, intombi yakwaGarishi, ndihlala apha ngaphambili apha kwezi zindlu zilapha ngaphambili. So ndisindisiwe, ndiyamthanda kakhulu uThixo wafika wayibamba impilo yam. Ngoku ke andoyiki ukuma phakathi kwabantu ndixele ngalo Yesu wandincedayo, ngoba ngese ndabhubha ukuba ngaba angazange andincede, kodwa ngenxa yenxeba yakhe andenzela yona imihla ngemihla. Ngoku ndithi make ndimvese ndikhuphe nami esami isibane ndisibeke phezu kwetafile, ndingasilayiti ndisibeke phantsi kwetafile ze sibonakale apha kule ndawo yakwa-14 kule ngingqi yethu yo-19 yakwa-14. Ngoku ke ndiyanibulisa abamelwane bam bethunani, ndiyanibulisa ekuseni njena. Sizawufumana izwi lethu lakusasa njena likwindumiso 23. uYehova ungumalusi wami. Ithi ke andiba ngalezo zipezo, uYehova ngumalusi wami andisweli lutho. Wenza ukuba mandibuthe emarhewuni aluhlaza, undithundezela emanzini angawuphumi. Uyawubuyisa umphefumlo wami, undikhaphele ezindleleni zokulungisa ngenxa yegama lakhe. Sizayibamba bawoyingcwele babona amandla izwi lakho Nkosi uNkulunkulu omhle onamandla onke. Manisincede ekuseni njena somandla lihlule lihlabele Thixo namandla onke egameni lenkosi uYesu waseNazaretha. Amen. Yi-resistation lesasiyenza singabantwana siyiqengeleza. uYehova ungumalusi wami. Sasingayiqondi iminingi yeli lizwi into yobana lithetha ukuthini. Makhaya uyawubuyisa umphefumlo. Ufuna ukutsho mna kusasa nje. Noba sihamba emfulweni wethunzi lokufa, noba inxeba lingangakanani na, noba ubunzulu balo lungangakanani na nonxeba, kodwa uYehova uyawubuyisa umphefumlo ngenxa yento yobana ungumalusi. Uthi uyazazi ezakhe, uyazalusa, nezakhe ziyamazi ngoba kaloku uzaluswa nguye. Ekuseni njena bazali bam andizushumayela, ndibekele ilizwi for oomama beme kule ndawo, umuntu azise le bhanditshi bezolibopha apha le femeli katata uAaron. Lithi uYehova ungumalusi. Hey, kumandi kwaluswa nguYehova. Kumandi zithi zisehla kube ngathi akwehleki into, athi amaqhwa efika uvela uvuthulule uphakama uhambe ngenxa yento yobana uthembele kulomalusi wamfumanayo ngenye imini. Ndifuna ukuthi bazali bam nakuseni njeni ongekamfumana umalusi makazithe kuleyithi ngoku, kuleyithi ngoku, limkile ixesha ngoku. Yabana ngoku limkile ixesha ngoku, ongekabi nayo umalusi ingathi ngezithathela umalusi kuse-eli kungekatshoni ilanga, ngoba kuye kutshoneni kwelanga ngoku. Akho mntu uyazi into yobana ngomso sawunisa umalusi kokwini umsi. Haleluya. Ngoba kule veki phele besikwezi strato singapha kwethu, kule veki sikwezi strato sethu. Uyabona yonke inqwela ingxamile, ingxamile inqwela, ingxamile inqwela.
ayifuni umuntu uzohlala nabo. Akho kunaba tu, akho kunaba. Funeka siqosheliseni. Umuntu aqoshele ngento anayo. Aqoshele umuntu kaThixo, aqoshele ngoba ixesha lona alikho. Ixesha lona alikho. Uzothi ufuna into ubana umuntu akuxelele ngomalusi abe ngenafumaneka. Uthi ufuna umuntu azothi kangithandazela ndiphilanga. Akakho umuntu okuthandazela kubeka isandla. Ngoba lokho ixesha alikho liphelile. Bunikiwe ixesha wadlala ngalo. Ngoku uThixo uyayisonga intambo yakhe. Sifikelele kupheleni ngoku. Sisiphelo ngoku sifikelela kuso. Sisiphelo uzizipha kagulanga thuba lide nangoku uzabe mhle. Ngoba kaloku yiveki. Alala. Sisiphelo esisikuso. uYehova uyabuyisa umphefumulo nokhaya. Noba inhliziyo ngalihlwile. Kodwa kufuneka uyazi into okubana uzofana noYobi. Uthi ndiyamazi wami umhlawuleli. Ngoba kumka abantwana. Thixo ushile wena. Ukushiyela into okubana uyazi into okubana abantwana abashiyekileyo uzabaxelela into okubana nangomso uThixo usekhona. Nasekutshoneni kwelanga uThixo usekhona. Futhi uyawubuyisa umphefumulo. Dawususwa ngumama Sindiswa. Zulu. Amen. Mama usibekele izwi. Ndibulise komama bonke. Nabazilileyo elihle igama lika Yesu Kristu. Nami ndimela ubeka umwe mama wami. Ngoba kaloku ndiyayazi le ndawo. Ndisuka kuyo le ndawo. Xa uthi wena uYehova ngumalusi wami angisweli lutho. Usalusile uYehova. Uyabuyisa umphefumulo wethu. Usalusile uYehova. Sesihleli ezindlini zethu. Sisahlelwa zizinto. Kodwa uYehova abonakale khona kuthi. Ndifuna ukuthi noNceba lento yehlileyo uzuyazi uYehova ukhona. Khona uYehova uzabalusa. Ukhona uYehova uzawubuyisa umphefumulo wakho. Ubonile musu uNokhaya. uNokhaya usuka kuyo naye lento. Yoshiywa kwakhe ngumntana. Kodwa wambona uNokhaya esomelela. Wambona uNokhaya ezikhonzela uThixo wakhe. Ethetha noThixo wakhe. Wawubuyisa umphefumulo kaNokhaya. Washiywa ngumyeni uNokhaya. Kodwa lonto ayananza nto. Ngoba kaloku unoThixo wakhe. Yamomeleza. Ngoba kaloku uThixo uyamomeleza umuntu. Nokhaya. Yonansi kaNoNceba. Ndikubonile. Gulelo nangumntana. Kodwa uThixo wahlala kulo Thixo wakho. Sinomalusi osalusayo. Salusiwe. Uthi nokuba ndihambe emfuleni wothunzi lokufa. Andikho ikabubi ngokuba unamwe. SinoThixo njalo onathi.
sinothixo ongasiyekeliyo uthi ndinawe yonke imihla uthi andikukushiya andikuyekela uthi yonke imihla ndinawe uzaba nawe uthixo sezazosula ezinyembezi kuphele ukukhala kuphele nasijwini ngoba izinto zokuqala zidlula sinothixo njalo ngasiyekeliyo sihleli kulothixo sesihlele ezindlini zethu sesisahlelwa zizinto kodwa simbona uthixo esigusha ngamaphiko wakhe ngoba uthi usondele kwabanhliziyo ezityumkileyo usondele kwabanhliziyo ezikhathazekileyo ngoYesu Kristu inkosi ayikho yise wenkosi yethu enguYesu Kristu kusasa nje moya oyingcwele uvela phakathi kwethu njengekapteni yamazulu ukuzosibonisa Nkosi ukuthi noba Nkosi yami intswelo zingaka noba imbandezelo zingaka kodwa kunento esigcinayo ukuthi umoya wona uyabuyiswa emaweni noba imbandezelo ingaka sibonga ukuthi Nkosi yami nabo abantwana obabekile kuze banike idirection siyabulela ngale nkonzo Nkosi siyayinikezela Nkosi kodwa sisazi ukuthi hluthi ngoba besithi siyadlala kodwa Nkosi yami kungumthetho nomsebenzi kaThixo okuthiwa kuwo Nkosi ilizwi likaThixo liyathobelana ngegama lenkosi Yesu Kristu amen sijonge ixesha wena kodwa abaqala phaya ebandleni ngotela sesivele ngosekhona ixesha sulenza utata ungalwana ke uzasidirect uba senze njani ukuze sefika ixesha lesimboni bakhona mandibulise ngicela bakhona into yobana uzawubona ngoku yokuqala abamama balapha okanye uqale aba babuyele umntu abona abuyele esitulweni sakhe zekele xesha uphumayo ulandelwe. Okay.
Ngegama lenkosi otata befundisi isipiliso mama sibulisa otata omama ifamily ngokukhethekileyo kazizipho sibulisa ngegama lenkosi uJesu amen. Silapha kule ndawo balinda kuyo abantu belinda umhlomkhulu we-second coming Jesu obuye ezolanda ibandla lakhe. Bonke abantu balala apha balinda apha nomhla. Sicela ukuba siqale le nkonzo sivule nayo ngomthandazo sicebe utata wethu kaDukanzi asithandazele sibe sesivula le nkonzo. Zota ziqu zonke uthi chabalala Wethu namandla wonke esatsho lomculi zawuphela zonke izinto ukuthi chabalala. Wena nguThixo ongapheliyo, uThixo wayekhona, uThixo okhoyo, uThixo ozayo. Noba Nkosi Thixo thulukileyo kule ndawo yoncama sizobeka lo mzimba kazizipho. Wena nguThixo okhona, uThixo thulukileyo. Sisawuqala Nkosi lo msebenzi wale ndawo. Siza kuwe thatha indawo njengoThixo, siyaleza ifamily kuwe. Bawona amandla wonke Thixo thengcwele sifikelele Nkosi basizohlwayela lo mzimba. Ulinde lo mini yokhala kwexilongo Thixo thengcwele. Yonke into Nkosi inikele esandleni sakho. UThixo wena Nkosi obona Nkosi ngabona ikhona wazi zonke izinto. Thixo thengcwele bawona amandla wonke. Sikelela Nkosi Thixo umntana wakho saqhubha lo msebenzi. Wonke umuntu kule ndawo thatha indawo empilweni zethu. Sithi uzuko nembeko sizibusela kuwe amandla nobuhandiba sithi Nkosi akakho Thixo njengawe. Sisaqala Nkosi lo msebenzi thatha indawo egameni lenkosi ethu uYesu Kristu amen. Dumisani uYehova igama lika Yehova onyise udumisa kuyise na uYesu nako yo moya kunjalo kusekuqalekeni njalo kuthe oyaha omana obanjalo ude ube ngona aka ake amen. Siyabonga kakhulu bawusikhoma kanjalo ke kuphale ukuthi oqala umuntu uAdam waba ngumphefumulo odla ubomi. Okugqibela uAdam waba ngumoya odlisa ubomi. Lokuqala ngokomoya qala ngokomphefumulo kwandile ukuza komoya. Into yomhlaba bakayilonto abomhlaba. Kanjalo into yezulwini bakayilonto abasezulwini nabo. Xa ke okokubonayo kwambethe kungabeli naxa ukufake kwambethe kungafi kuyakuza kwenzeke elo lizwi libhaliweyo lokuthi
ukufa kugingelwe elosini luphi na kufa olwamvila lwakho luphi na desile uso lwakho beka lokulamvila lokufa sisono namandla esono umthetho buleleke kuThixo sinika uloyiso nayo inkosi yethu Yesu Kristu siyacela ke abangcwabi basincede njengoba sifunda basithobele umzimba. Siyacela abangcwabi basithobele umzimba. Sicela mhlawumbe ifamily ime ngenyawo. Singayibamba ingoma mhlawumbe umntazana umfazi lehlabanga lakhe lefutshane kholisona losizi wavela kandulo kunqamela baleka njengathi isithunzi angeze ahlale endlambini phakathi kwendlela bemiswa semfeni sesafuna usizo kubani phela sifune kuye Nkosi eziqondeleyo izono zethu ofanelekileyo kuna Nkosi Thixo bungcwele buphezulu kwembaliso kusenamandla onke sindiso netaho elikhulu zingasilahleli ezindlungweni zokufa okunaphakade wena Nkosi yazazi imfihlakalo zenhliziyo zethu ngazingcela indlebe zofefe lwakho sakuthandaza sesinyamezele Nkosi obungcwele buphezu konke Thixo ongisomandla sindiso netaho elikhulu umkhulu ofanelekileyo kunene singavuma basithi nangaziphi na indlela zethu zokufa siye ekupheleni sibuye sihlanga sicele umhlaba baba abangcwaba emabandleni sinama elders nawo umpostoli asondele loko inkonzo asiyenze ngephamikawa sonke siyangcwaba umhlaba umhlaba nje ukhona kwasisibani siyacela abangcwele basithobele umzimba sicela mhlawumbe ifamily ime ngenyawo singayibamba ingoma mhlawumbe umntazana umfazi lehlabanga lakhe lefutshane kholisona losizi wavela kandulo kunqamela baleka njengathi isithunzi angeze ahlale endlambini phakathi kwendlela bemiswa semfeni sesafuna usizo kubani phela sifune kuye Nkosi eziqondeleyo izono zethu ofanelekileyo kuna Nkosi Thixo bungcwele buphezulu kwembaliso kusenamandla onke sindiso netaho elikhulu zingasilahleli ezindlungweni zokufa okunaphakade wena Nkosi yazazi imfihlakalo zenhliziyo zethu ngazingcela indlebe zofefe lwakho sakuthandaza sesinyamezele Nkosi obungcwele buphezu konke Thixo ongisomandla sindiso netaho elikhulu umkhulu ofanelekileyo kunene singavuma basithi nangaziphi na indlela zethu zokufa siye ekupheleni sibuye sihlanga sicele umhlaba baba abangcwaba emabandleni sinama elders nawo umpostoli asondele loko inkonzo asiyenze ngephamikawa sonke siyangcwaba umhlaba nje ukhona kwasisibani njengoba kukhulekile uThixo namandla onke ubuzumke umphefumulo walo dadewethu omkileyo thandekileyo sawufaka umzimba wakhe emhlabeni ungumhlaba emhlabeni luthule uthuli
sinethemba eliqinisekileyo lokuba abo bafele kuKristu bayobuye bavuke baye ebomini obungena kuphela ngayinkosi yethu nomsindisi oyakuguqula lo mzimba onakeleyo ukuze wenze ufanele lo mzimba wakhe onobungcwelisa okusebenza kwakhe okunamandla uzoyisa zonke izinto zibe phansi kwakhe uya athi-ke ndeva ilizwi livele ezulwini lisithi kum bhala ukuthi banethamsanqa abafileyo bafele enkosini kwakaloku nje ewe utsho umoya ukuze baphumle kuyo imizamo yabo Nkosi siphathe ngedarhu Kristu siphathe ngedarhu Nkosi siphathe ngedarhu bawethu osemazulwini phatha ngobungcwele igama lakho ukumkani bakho mabufike kanti yakho mayenziwa emhlabeni njengoba esenziwa ezulwini mawusiphe namhlanje isonka sethu semihla ngemihla sixolele izono zethu njengokuba nathi sibaxolela abo basonayo thina kasingenise ekondweni sisindise enkohlakalweni siyabonga kakhulu ke bathandekayo masigqibile le inkonzo yokuqala basithobele enzwakazi ngoku sicelile kodwa bayaleza bakum ukuthi ingwevu bawuthangana umhlobo omkhulu base-Arma kabe nguye ozasithilela elizwi elilitye nalenzwakazi namhlanje siyacela ukuba sidlulise le nkonzo sicele mfundisi ungqubekile athathe le nkonzo bawuthangana ngegama lenkosi amen Ayi Siyabulisa kubantu bonke abakhoyo apha ngalentsasa ngegama elihle igama lenkosi yethu Yesu Kristu amen Amen. Amen. siza ukukhawulezisa singenzi umlembelele kamnandi le family yifamily ehlanjwe ngegazi yasetyenzelwa ngutatayo esaphila indoda eyadibana noThixo ngo-1976 kwimvuselelo kaMashicila kule ndawo yasehighway yaxolelwa izono nabantwana bayo bayayazi into yoba izono ziyaxolela asizange zakucela uxolelwa izono phezu kwengcwaba malibonke igama lenkosi ngasifundele ke le ncwadi 2 Samuel 18:18 verses 18 Yekaloku uAbsalom ekudleni kwakhe ubomu wayethabathe wazimisela ilitye elisentilini yokumkani ukuba ubesithi andinanyana walikhumbuza igama lakhe walibiza ngegama lakhe elo litye labizwa ngokuthi sisikhumbuzo sika-Absalom unanamhla amen lo kufundwa ngaye apha okokuqala mandigqithe nje kule ndawo yoba incwadi le iyafana nje nencwadi yeDeuteronomy iphethe ihistory kaIsrael before exile lo mfo kuthethwa ngaye apha wazenzela ilitye kuba engenanyana ngunyana kaDavide lo eli litye walibeka kwintili yeKidron
isizathu esasibangela loo nto wathi awujonga wabona uba akazuba naye unyana ozawuthi akube engekho emhlabeni amenzele ilitye. Into ebhetere makalenze esaphila, ngoba wayebabona amagama amangcwaba amadoda enamatye. Waqonda uba ingcwaba lakhe lizawulahleka, makenze ilitye esaphila. Yes, my Lord. Malibonga igama likaSimakade. Ngoba ilitye eli yinto engatshintshiyo. Ilitye libalulekile. Ilitye uYesu awayenyathele kulo kwintili yaseGalili ukumka kwakhe emhlabeni lisekhona unanamhlanje. Kuthiwa i-footprints zikaYesu zisabonakala kwelo lizwe. 2000 years ago efunqulwa lilifu kwintili yaseGalili, kodwa i-footprints zenyawo zakhe zisabonakala unanamhlanje. Malibonga igama lenkosi. Apha kuthethwa ngendoda eyazenzela ilitye. Naxa kusakhiwa isakhiwo, kwisakhiwo sonke esakhiwayo, ii-architects, iinkcukacha zesakhiwo zibhalwa elityeni eliza kufakwa kwi-foundation yale building noba inde kangakanani na, ukwenzela into yoba nabani na ofikileyo kwiminyaka ezayo xa efuna uqonda ngale building aye kwela litye ajonge uba iinkcukacha zale building zithini. Malibonga igama lenkosi. Apha ke namhlanje mna ndiphethe ilitye, ilitye lingaphezu kwawo onke amatye, ilitye elacekiswa ngabakhe, ilitye izazi zakhokelwa inkwenkwezi zisuka empuma yasePalestine zayilandela le nkwenkwezi yafika kwaHerode yalahleka. Malibonga igama lenkosi. Zabuza kuHerode okokuba le nkwenkwezi ebesiyilandela isixelela into yoba ukhona ukumkani ozelweyo. Ngelo xesha ilahlekile inkwenkwezi. uHerode ngobumenemene bakhe wathi landela ikhangeleni apho nithe namfumane khona ze nibuye nizomxelela, kanti akathethi loo nto. Zedlula kazidlula kwaHerode yavela inkwenkwezi zayilandela, kuthiwa yema phezu kwesitali zathi zawubhekabheka azabona ndawo kunokuzalelwa kuyo ukumkani. Into eziyibona usisitari kwanyanzeleka uba zingene esitalini. Xa zingena zambona uJosefu, zambona uMariya, aziyiboni le kumkani. Zabuza kuJosefu, iphi le ndoda? Kuthiwa izele, kuba thina siphuma eMpumalanga size kuyo. uMariya wakhomba emkhumbini. Iidonki zijongile, amahashe ajongile, iinkomo zibukele. Asondela amadoda afika phezu komkhumbi, afika uYesu ejonge edongeni, acela kuMariya uba kamguqule. Wamguqula, wavula amehlo uYesu, amehlo akhe awudibana nawe zazi, kuthiwa zavele zatyhafa amadoda, zazibona seziguqile ecala komkhumbi, ngoba uYesu yindoda ekufuneka ilizwe lonke livove kuye. Malibonga igama lenkosi. uYesu akafani nepresident esizilandela emhlabeni. Imeko ithi masivove kuye, noRamaphosa makavove kuye. Malibonga igama likaSimakade. Eli litye licekisiwe ngabantu, kodwa lelona liphilileyo, ngoba lona xa ukhala kulo liyaphendula. Sizothi ke kule family namhlanje, nokuba senihluthwe yintoni, noba senigula, noba seninqatyelwe yimisebenzi, noba ninqatyelwe zimali, ningazuzowulila apha, ngoba eli litye lifile, eli alinabom kulo.
malibonke igama likaSimakade ayiyondawo yowulilela njengelo likaSeari ayiyondawo yowulilela indawo yowulilela nguYesu malibonke igama lenkosi sizomisa lo lityeke silimisa nakwawaphi noba ngubani nobukeleyo ilitye lokulilela nguYesu cela umntakamhlanga sithandazele namandla izwi lakho liyaphila izwi lakho ligaranted izwi lakho ulomnye umbhali linjengesando siyayihlakaza intombi siyabonga Nkosi nakusasa uthetha nathi usikhilele ngelitye uYesu waseNazaretha siyabonga kakhulu Nkosi sikelela izwi lakho phinde Nkosi ugcwalise isicaka sakho egameni lenkosi uYesu Kristu waseNazaretha amen and amen amen siyabonga kakhulu bawuthangana siyacela ngoku abantwana balenyusi bathile ngapha nontombi ngaphaya uzosifunde In loving memory of her mother, daughter, sister, granddaughter, and aunt, Zizipo Aaron. Our tears, Zizipo was born on the 22nd of March 1983 and died on the 22nd of November 2024. And she was buried on the 7th of December 2024. Our tears may dry, but memories of you will never fade. Rest in peace, Mazencho. siyabonga kakhulu ningabona phansi kwabantwana bami siyacela ke ngoku umfundisi omkhonqwana phakathi kwethu asincede asithandazele siyazisa namhlanje ukuthi ilitshe likaZizipho lichiliwe ngegama lenkosi uYesu waseNazaretha amen masicele bathandekayo kula maxesha ethu sonke umfundisi omkhonqwana asivalele inkonzo asesamkelela nofefe ngegama likaJesu amen mhlanje qho Nkosi usenzeka lenkonzo sikhumbula kanye ukhonga uSimakade wewedwa ongadluliyo bazawudlula bonke kulomhlaba wena uzawushiyeka unguThixo izwi lakho lithi xa bemke bonke izwi lakho shika lona lililo enkosi somandla nakaloku nje sithi enkosi kuwe ngoba usiphila impilo yadade wethu abe khona phakathi kwethu we celebrated her life somandla simbonile phakathi kwethu nakumama nakutata nabantwana nazihlobo nazalamane nalibandla lakho lingcwele sithe Nkosi ngalo bomeleze bonke somandla ubosula inyembezi zabo somandla nalixhekwazi ukanti simnikela kwesomandla bomeleze ngelithuba kazawuzela ngomvalo omzizi bheke ezindlini somandla iba nguThixo hamba kunye nathi usigcina usikhokele program elandelayo ube nguThixo kunye nayo ulona kusigcina sifihla siphephise kwimfazwe zizibonane singaziboniyo kuyabe kuzuko nembeko zibudlemo engcwele uphule kusonke dabuye sankula kuye ngoku dona phakade amen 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 siyabonga kakhulu bathandekayo kumfundisi sibulela nakotata leadership abasikele siqhubele inkonzo konje bathandekayo sizacela uba ngumhlaba okanye iflower sicele ifamily idalele phambi koba sinyakaze apha ngegama lenkosi sinikela kuyo ke mhlawumbe bazikhona izinto ezenzayo kodwa sinikela kuyo ngoku idalele umhlaba
mhlawumbe bayifamily igqibile ingabheka sezimotweni kuba ayikho enye because bekhona God bless you.